Ag déanamh dlíthe, ag coinneáil airí agus ranna cuntasacha, ag plé ceisteanna a bhaineas le daoine áitiúla, seo iad cuid de na rudaí a rinne Tionól Thuaisceart Éireann ina sheisiún 2013, 2014. Ach déanann an Tionól i bhfad níos mó ná sin nó bíonn sé ag obair leis an earnáil phobail agus leis an earnáil dheonach agus pléann sé le cuairteoirí ón bhaile agus as baile amach. Le blas a fháil ar na gníomhaíochtaí iomadúla sa bhliain seo, suigh síos agus amharc conas a rinne an Tionól difear do gach duine i dTuaisceart Éireann i seisiún na bliana 2013, 2014. Tá ról tábhachtach ag an Tionól le Tuaisceart Éireann a dhéanamh níos fearr do gach duine. Mar chuid de sin, leasaíonn sé agus ceadaíonn sé reachtaíocht agus pléann sé ceisteanna tábhachtacha i suíomhanna iomlána. Lena chois sin, oibríonn comhaltaí i gcoistí le hairí agus le ranna a choinneáil cuntasach. Agus i dtráth na gceist, cuireann siad ceisteanna ar airí faoina gcuid oibre. Sa bhliain seo bhí 65 suí iomlána ann den Tionól agus phléigh sé 41 rún a chuir airí faoi bhráid. Phléigh comhaltaí 231 rún ó chomhaltaí príobháideacha agus 50 rún ó na coistí. Den chéad uair bhí fáil ag comhaltaí ceisteanna tráthúla a chur ar airí. Chuir na ceisteanna neamhsceidealaithe seo ar chumas comhalta ceisteanna a chur ar airí faoi ghné ar bith dá gcuid freagrachtaí. Members order. It's time for questions to the Minister for Regional Development. And for the first time we will have topical questions to the Minister. Cuireadh 776 cheist thráthúla sa tseisiún seo. Lena chois sin, d'fhreagair airí 2,033 cheist béil agus 10,967 gceist scríofa. Go mbeidh maoiniú togra don Ghaeilge ar fáil do na grúpaí siúd. Would the Minister accept that we need to embed greater Could I ask the Minister, in light of the fact that In line with his announcement today on apprenticeships, how does he envisage his department Can I ask the Minister then, given what he said so far, And would the Minister not agree? How many times has the Minister met? I'm not sure if that resolves the question, Minister. The question is, do you support? Can I ask the Minister, with the road and pavement works? Would the Minister use the current CAP reform? Bhí 510 gcruinniú coiste ann sa tseisiún seo agus tionóladh 43 acu taobh amuigh d'fhoirgneamh na Parlaiminte. D'fhoilsigh coistí 48 dtuairisc, lena n-áirítear an Bille um Gháinneáil ar Dhaoine agus Dúshaothrú, do Chúram a Chlaochlú, Neamhionannas Sláinte agus Míchumas Foghlama, agus rún tuilleadh reachtaigh maidir le dleacht ar phaisinéirí aeir. Chuir coistí fiosrúcháin ar bun, lena n-áirítear an Chigireacht Oideachais agus Oiliúna agus an Próiseas Feabhsaithe Scileanna, Oideachas, Eolas, Comhairle agus Treoir ar Ghairmeanna i dTuaisceart Éireann, agus struchtúir chuimsitheacha ar thaifeadadh iompair. D'fhoilsigh an Coiste um Chuntais Phoiblí, a scrúdaíonn conas a chaitear airgead poiblí, 9 dtuairisc, lena n-áirítear tuairiscí ar an Institiúid Agraibhia agus Eolaíochta Bithíche, conas a d'úsáid Seirbhís Póilíneachta Thuaisceart Éireann oibrí gníomhaireachta, agus tuairisc iar-iniúchta ar fheabhas a chur ar fhreastal daltaí ar scoileanna. Leanann Tuairisc Oifigiúil an Tionóil, atá á foilsiú ag Hansard, leanann sí léi ag foilsiú a cuid tuairiscí go tráthúil. Is féidir óráid comhalta a léamh ar a láithreán gréasáin 2 uair a chloig i ndiaidh í a thabhairt sa tseomra. Bíonn tuairisc athcheartaithe den tsuí iomlán ar fáil ar leath i ndiaidh 8 ar maidin lá arna mhárach. Chomh maith le suíomhanna iomlána a thaifead, chlúdaigh Hansard 348 gcruinniú coiste agus d'fhoilsigh sé 633 thuairisc ar sheisiún fianaise. Is cuid lárnach d'obair an Tionóil é a bheith ag obair le grúpaí deonacha agus le grúpaí pobail agus le bheith ag plé le daoine ón bhaile agus as baile amach. Thug Ceann Comhairle an Tionóil, Willie Hay, comhalta den Tionól Reachta, cuireadh do Chinn Comhairle ó Sheanadteachtaí, Dáil Éireann agus Parlaimint na hAlban go Tuaisceart Éireann. Mar chuid den chuairt, thug na Cinn Chomhairle cuairteanna ar scoileanna san Iarthuaisceart agus i mBéal Feirste, agus d'óstáil siad imeachtaí Let's Talk in Ollscoil na Ríona. agus i bhfoirgneamh na Parlaiminte. Tá an tionscnamh 'An Tionól a Nascadh leis an Phobal' a cuireadh ar bun i 2012 le cuidiú le grúpaí deonacha agus le grúpaí pobail oibriú níos fearr leis an Tionól, tá sé ag cruinniú nirt. I mbliana bhí beagnach 6,000 duine páirteach in imeachtaí agus léirithe de chuid an tionscnaimh, agus bhí 600 duine rannpháirteach i bhfiche gceardlann i bhfoirgnimh na Parlaiminte agus in ionaid ar fud Thuaisceart na hÉireann. I mí Meithimh na bliana seo bhí comhaltaí, idir fir agus mná, páirteach i gcomórtas peile trasphobail le Fir Aontaithe an Domhain agus Mná Aontaithe an Domhain. Reáchtáladh an comórtas mar chuid de Sheachtain an Chaidrimh Phobail agus ba é an Tionól a Nascadh leis an Phobal a d'óstáil é ar Eastát Stormont. Bhí an Tionól a Nascadh leis an Phobal páirteach i dtríocha imeacht eile, lena n-áirítear Parlaimint na bPinsinéirí agus an Pharlaimint do Dhaoine Gorma agus do Mhionlaigh Eitneacha a éascú. Óstáladh an dá imeacht i bhfoirgneamh na Parlaiminte. I seisiún 2013, 2014, d'óstáil an Tionól 900 turas agus d'óstáil sé níos mó ná 50,000 duine a d'fhreastail ar ócáid, thuras nó thaispeántas i bhfoirgneamh na Parlaiminte. Tháinig cuairteoirí ó mhórán tíortha, an Chosaiv, an tSín, an Mhongóil, an Rómáin, an tSeapáin, an Montainéagró, an Ghearmáin, Stáit Aontaithe Mheiriceá agus Ceanada. I mbliana, chomh maith le bileog de thuras féin-treoraithe a chur amach, Chuir an Tionól físturas ar fáil do chuairteoirí a úsáideann Teangaidh Chomharthaíochta na hÉireann agus Teangaidh Chomharthaíochta na Breataine, mar chomhartha go bhfuil an Tionól tiomanta do rochtain gach cuairteora ar fhoirgnimh na Parlaiminte a fheabhsú. I mbliana, bhí an Tionól i gcroílár imeachtaí náisiúnta agus idirnáisiúnta. Chuir an Giro d'Italia tús lena rása i dTuaisceart Éireann den chéad uair. Leis an Giro a cheiliúradh, bhí taispeántas i bhfoirgneamh na Parlaiminte ar ealaín na rothaíochta, rud a tharraing aird ar iarracht thionsclaíoch Bhéal Feirste ina raibh tírdhreacha íocónacha a rachadh na rothadóirí thart orthu. Mar chuid d'imeachtaí Chluichí an Chomhlathais 2014, bhí stad i bhfoirgneamh na Parlaiminte. Tháinig comhaltaí, an fhoireann agus a gcuid aíonna, an bata a thabhairt i láthair agus é á chomóradh ag píobaire. Cheiliúir an Tionól an Nollaig le léiriú cóir, agus leis an Athbhliain Shíneach a cheiliúradh bhí taispeántas grianghraf ann. Agus tháinig compántas damhsa an Bhláithín Dheirg. Ar na ceiliúradh do Lá 'le Pádraig bhí dinnéar agus ceolchoirm ann d'oibrithe deonacha a thacaíonn leis na seirbhísí éigeandála. I mbliana, cuireadh tús le mórthionscadal le díon foirgneamh na Parlaiminte a dheisiú agus a athchóiriú. Os rud é gur foirgneamh liostaithe é agus go bhfuil sé ina chuid lárnach d'oidhreacht thógtha Thuaisceart Éireann, dheimhnigh an Plean Aontaithe go gcaomhnódh an tionscadal é do na glúnta atá le teacht. Beidh gnéithe sa díon nua a chuirfeas le inbhuanaitheacht an fhoirgnimh. lena n-áirítear breis-insliú, painéil ghréine agus bailiú báistí. Tá sin ag coinneáil le cuspóir sonraí an Choimisiúin le hinbhuanaitheacht chomhshaoil fhoirgnimh na Parlaiminte a fheabhsú. Shonraigh an Tionól bás David McClarty ó Oirthear Dhoire, duine de na comhaltaí ab fhaide i seirbhís sa Tionól. Much has been said and written since David McClarty's sad passing in the early hours of Good Friday morning, all of which reflects the high esteem with which he was held in this House. D'fhóin an tUasal McClarty sa Tionól ó 1998 agus bhí sé ina Leas-Cheann Comhairle ó 2007 go 2011. Uh, yes, Mr Speaker, I accept the nomination and maintain the theme of stoutness. Thank you. Thug ionadaí ó gach páirtí sa tseomra ardmholadh do pholaiteoir a raibh meas agus croí air. Níl anseo ach cuid de bhuaicphointí sheisiún 2013, 2014 Thionól Thuaisceart Éireann. Sa tseisiún 2014, 2015 atá romhainn, leanfaidh an Tionól leis ag déanamh difir do mhuintir Thuaisceart Éireann agus ag fáil bealaí úra le plé leo. Le tuilleadh eolais faoi obair an Tionóil, foireann na Rúnaíochta agus a gcuid airgeadais, tabhair cuairt ar ár láithreán gréasáin le do thoil, áit a bhféadann tú ár gcuntais acmhainní a fheiceáil.